Ex-Servicemen Welfare Association New Lamka in tuni March ni 9 kum 2026 sun ma dak 11 leh a kim apan in Association Office, College Road, New Lamka, Association dinkhiak nung kum 39 chin Raising Day lopna leh General Assembly leh Election 2026 kithuah nei uhi. Huai hun ah Ex-Servicemen Welfare Association New Lamka makai leh member te a paikhawm ban uah Colonel Rahul Srivastava, Commanding Officer, 37 Assam Rifles leh Lieutenant Colonel Thangson Sote ten special guest hihna toh uap ua, Subedar Ginthianmang, Assistant Secretary in hun zatna makaih in thu chiamtehtu in Honorary Captain G Nanglianmawi, General Secretary pang hi. Hun masa Raising Day lopna Naib Subedar Upa K Chinthanlian in thumna toh hong in, Nak N Thonzakam, Property Secretary in vaidawnna thu gen in, Havildar G Ginmuanthang, Executive Member in Association a kikhumlut thak mi 10 mellahna leh Association member dia laklutna hun la a, Subedar Upa S Pungkam, Executive Member in member thakte adingin Pathian kiangah vualzawl ngen in thumsak hi. Hun zat sungin Honorary Captain Upa T Siamzathang, Advisor in member sihna tuakte sunna hun la in, Chief Auditor apan audit report om in, Honorary Captain G Nanglianmawi, General Secretary in annual report a piak banah Honorary Subedar Major G Nangsonthang, President in special guest te pahtawina leh Presidential speech hun la in, special guest Colonel Rahul Srivastava, Commanding Officer, 37 Assam Rifles leh Lieutenant Colonel Thangson Sote apan thugenna om hi. Hun nihna Election Commission makaih in Association a makai thak ding kitelna hun in zang ua, hun thumna Honorary Subedar Major G Nangsonthang, President makaih in agenda genkhawmna hun makaih a, huai hun ah sitting allowance, honorarium toh kisai, Association zom thak dia kingetna toh kisai tel in Association masawnna dingin thu poimoh tuamtuam kikumkhawm ua, Election Commissions makaih in makai thak ding kitelna leh result puanna om in, Honorary Captain Retired Thangronlian Kopsiam in makai telching thakte leh Association adingin Pathian kiangah thumsakna nei in, hun tawp ah Honorary Subedar T Songchinjam, Finance Secretary in kipahthu gen in, Honorary Subedar Major Upa N Tuanminthang, Treasurer in hun khakna leh ankuang latna nei in, paikhawm tengin Raising Day ankuang umkhawm uhi. Kitelna hun ah Ex-Servicemen Welfare Association New Lamka a kum 2026 apan kum 2028 sung makai dia telching thak a omte ahihleh Honorary Subedar Major G Nangsonthang, Honorary Captain T Satkholian, Honorary Captain G Nanglianmawi, Honorary Captain Subedar Ginthianmang, Honorary Subedar Major T Songchinjam leh Honorary Sena Medal N Tuanminthang hi uhi. हमारा जो सोसाइटी में अगर armed forces या आर्मी का जो भी से है सोसाइटी में, वो एक्स सर्विसमैन की वजह से ही है। और एक्स सर्विसमैन ही है जो अभी आज मैं चीफ साहब की भी एक स्पीच सुन रहा था, तो उन्होंने बोला कि हम नेशन बिल्डिंग में कैसे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। रिपोर्टर ने उनसे पूछा कि army nation building में कैसे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो उन्होंने बोला हमारे इतने एक्स सर्विसमैन हैं और अभी अग्निवीर, जो अग्निवीर अब तो 4-4 साल में निकल जाएंगे, every 4 year Agniveer will be out. So वो भी असम रेजिमेंट से आएंगे, गढ़वाल से आएंगे, कहीं से आएंगे। तो वो आपकी, अभी तो आप इतने लोग हैं कि कोई सूबेदार रिटायर हुआ है, कोई हविलदार रिटायर हुआ है, कुछ लोग राइफलमैन, सिपाही भी रिटायर हुए होंगे, बट ज़्यादातर लोग हवलदार या नायब सूबेदार, सूबेदार में रिटायर होते हैं ना। तो अभी थोड़े दिन में आपका राइफलमैन का संख्या बढ़ने लग जाएगा, अग्निवीर का। तो इतने सारे लोग